bazi ól onoré gumrá goríbolla, íin hoódde. Íba nize gumrá óigiyoi, íba yó onoré gumrá goríbolla hoódde. Eçé iín óilde pure, añáttu onorálloi wada gorár dorhar nái. Kiyá? Onorá añáre honó jonnot di nofaribán, jahannam di nofaribán. Aññí Allalloi wada goríyoré hoóidde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Acá gorí onorá beggún bála asón. Aññí onorár Cófikur Rohman. Aññí kissúr fua lagiyum, ar kissúr bái lagiyum, ar kissúr bondú lagiyum. Tóile onorá ze video gán dehón, e video gán óilde Rohingya Dialogue Platform hoiyóre uggúa platform asé, íbattú uiththé de éilla ekkán video onorá dehón diya. Tóile ei video gán kiyólla banair, yián onorá ei video gán fura sailé buzí faribán. Tóile azi aññí onorár muúntu ekkán mouzu loiyóre hotá hoibólla aiccí, yián óilde ei ze Rohingya Dialogue Platform ottú onorá aijja bout dinor video sóndi. Ei ibá ki ziníc? Ibár uddecco ki? Ibár hon moksóde ei ziníccúa bana óilo? Yián ekkán onoráttu sual táit fare. Tóile sual yiánor zuab dibolla hoiyóre aijja ei Rohingya Dialogue Platform or ekkán introduction video, mani forisoi diyóre onorár loiyóre hotá hoibólla sair. Tóile Rohingya Dialogue Platform hoódde ibá ki, ibár uddecco ki? Ibá kiyólla baindé hoódde hotá yián, yián ki? Tóile yiánor zodi aññí zuab dito sai, Rohingya Dialogue Platform hoódde ibá uggúa eilla ekkán platform, zeçé onorá zará báiyain de ei video iín soón, onoráttu honó dóronor ocánti tákile, perecani tákile, mosla mosail tákile, ziín duniyairé zanaibólla, ziín añára Rohingya báiyain bóinain ziín decót bidecót asé, iínoré zanaibólla soón, ei zaga, platform ibá onorálla. Ibá añára ezzonor, duizonor, aññí Cófikur Rohmanor, éilla noó, añára beggúnor. Tóile eçé onorá kerme kerme, thaime thaime bout zonor video dekíban. Eçé yar age onorá Yahya Khan báiyor video ókkol deikkón, zibá ódode Rohingya Dialogue Platform ibár uggúa hás uggúa member. Ar aziya onorá añáre hotá hoité dehón, tóile hailla fóoru hoito mumikká añár Háson báiye hotá hoibó, Ayub báiye hotá hoibó, Nur Alom báiye hotá hoibó, Rocid báiye hotá hoibó. Tóile aró bout zon, onorá zará hotá hoibólla soón, Rohingyar añáráttu to somoiccá ekkán noó, házar házar mosla mosail ókkol asé. Añárar eçé kemfor bútore, kemfor baire zará asé, bidecór mazé, ar decór mazé zará ocántit fori asé, iín beggúnor babote zeilla zeilla somoiccá ókkol asé, iín hoitó sailé ze honó kiyólla zaga yián kúla. Arekkán ziyán beci important, beci zorurot, ziyánolla buli hás gorí group, ei platform ibá bana óiye, yián óilde añárar bútore, añára ze uggúa zati, añárar bútore ekota gánore mozbut goríbolla buliyóre ei ziníccán bana óiye. Yián óilde añára eçé ek ek báiyain ek ek zagat, kissú Bangladecót así, kissú Malaysia así, kissú Indonesia así, kissú Thailand así, kissú America, England así, ar kissú Canada, Australia así, bout dhoilla zagar mazé así. Ar most importantly, añárar kissú maa boinain ehóno duk fadde hoçé asé, Bormar decór mazé asé, añárar decór mazé. Te añárar ek ek zonor sinta bábna ek ek dhoilla. Añára bidecót zará asé, tará keéngorér, zatilla ki sinta gorér, iín añára nozaní, añáráttu information iín gap asé. Añárar eçé bútore kemfot zará así, añárar zará 17or mazé aiccé, kissú 2012r mazé aiccé, kissú 92t aiccé, kissú 78t aiccé. Eçé bútore añára ezzonor babote ezzone hoddúr zani. Añára 17or manúic 92r manúicor babote ki zane? 92r manúic 17or maincór babote ki zane? Tará kiyólla etodin fán asé, kiyólla nozar goi, 17or manúice ei registaror manúicor babote ki sinta gore? Ei beggúnore dóriyore, ei ek ek zonor ze ek ek dhoilla sinta bábna asé, ei iín sinta bábna iínore ki goríbolla? Eçé discuss goríbolla, eçé biyasona goríbolla. Tóile eçé arekkán ziníc aññí onoráre, onorár matát dito sai, ziyánor mazé hoito onoráttu sual táit fare, yíano zuab ói zoggo hísafe aññí onoráre zuab dibolla sair. Yían óilde añára zará eçé video mazé hotá hoir, video tulir, añárar sawa fawa ki? Añárar laf ki? Éilla ekkán zodi onorár bútore sual táke dé óile yíanor zuab hísabe yían onorá loi loiban. Yían óilde añárar ekkán laf cúdu. Yían óilde añára ziyán sair, ei onoráre yar age ze moksódor hotá hoiyí, kiyólla buli óre ei platform ibá bana giyé, Iín beggúnoré matát rakí yián zodi successful óidde óile, yíanor mazé añárár ki laf? Tóile yían óilde añárár báiyain, bóinain, añára ek ek decót cíñça-ciṭṭa ói así, añárár ek ek sinta bábona. Añárár personal zindigir mazé añár sinta bábona ek dhoilla óit fare, añár báiyor sinta bábona ar ek dhoilla óit fare, arek zonor sinta bábona ar ek dhoilla óit fare. Malaysia asé de inor sinta bábona ek dhoilla óit fare. Tóile iín óilde añárár personal zindigi. Zeéñtte añára Ruáingar, Ruáinga as a community, zati hísafe íbar hókkor hotá hoi, íbar babute hotá hoi, Ruáingar babute, tohón añár interest, añár sinta bábona, beggúnor sinta bábona ek ówa foribó. Yían óilde añárár zati íbar faidar hotá hoó, íbar fokké hotá hoó, íbar zindigi improve óibar, torki óibar hotá hoó. Tóile aññí zodi, añár loi zodi Rofik báir loi ekkán upoma hísafe eriya, añár loi zodi Rofik báir loi zodi honó somosya táke de óile, yían óilde aññí edde Rofik báiyor personal zindigir somosya. Zeéñtte zatir hotá óibo, éeñtte Rofik bái loi, Cofik bái loiyóre ekku fúañti ek tebelot boiyóre hotá hoi fara foribó. Añárár personal zindigir ego problem in ek saide. Añáráttu zeéñtte zatir hotá hoiyúm, zatir hátire ham goijjúm, añáráttu ek tebilot boiyóre hotá hoi fara foribó. Yían óilde añárár ki? Sawa pawa, yían óilde añárár moksód. Añárár báiyain dece bidece siñça-siṭṭa táileyó, añárár sinta bábonalla, eggúa community, eggúa zatir sinta bábona ek keéngorí óit fare, añára bái boinain beggún ek keéngorí tái faijjúm, yíanor ki moksód loiyóre añára ei ziníccán goijjí dé. Eçé personal ar honó kissú nái. Eçé añáráre honíkkaye thiañ diyóre hotá iín hoó no far. Añáráre ibá project hísafe añára ki goijjí dé no, gorí dé no. Ei yián ekkán añárár imani daitto. Allaré añára zuab di faijjúm. Ó Allah, añára koumolla yián goríbolla sailam. Tóile éilla ekkán zuab di fari fán Allaré. Imani daittoréntu ei ziníccán gorá ódde. Ar eçé onorá bazi ól, onorá yar baire zodi honíkkaye kissú buzédde óile, yían añára hoiyúm de onorá búl buzón, ebong onorár honíkka aiyóre zodi hoódde óile, ei itarár moksód ki asé? Eçé asé, itarár oinno moksód asé, iín noóile itará eçé cómoi borbad diyóre, eçé video banai iín gorónor honó ki nái, mani nái. Itaráttu ekkán moksód asé. Yíanor mazé aññí ziyán hoiyúm yían óilde, bazi ól onoré gumra goríbolla iín hoódde. Íba nize gumra óigiyoi, íba yó onoré gumra goríbolla hoódde. Eçé iín óilde pure, añáttu onorálloi wada gorár dorhar nái. Kiyá? Onorá añáre honó jonnot di nofaribán, jahannam di nofaribán. Aññí Allalloi wada goríyoré hoiddé hotá iín. Ze aññí pure imane kini communityr hátire Allaré zuab di fari fán. E ham iín gorídde, oinno honó moksód nái, eçé thiañ yó nofaiyúm, bolke eçé sombabona asé, yían ki añárar uore bifod aibar sombabona asé. Yían asé dé. Eçé ar zati ar honó faida nái. Tó acá gorí bazi ól, añárar e hás dilor ham yíanoré onorá fosóndo goríban, support goríban, ebong búl buzabuzittu dure tákiban. Tóile acá gorí onorá buzí faijjón ebong ei message sánoré acá gorí onorá positively loiban ebong yíanoré ze zeddúr faron eddúr share goríyoré, añárar maa baf ól, báiyain boinain ze ze decót asé, zeçé zeçé asé, beggúnor hañsé foóñsaibolla modot goríban bóli aññí acá gorír.